Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 1 mac, 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú fottí din ziyán muhím hotá nizor koumor, nizor decór ar farar hál haliyot loiyóre házir óide, héndilla mazé beci zoruri point loiyóre aiyí, onorá nize fúni ar báiyoré foóñsai diba de yían behétor buliyóre buzíyoré. Busidongor mazé Bumú uggúa cók 20 zon mari félaiyé enkor e bagiye, yián ki óine? Rasidongor mazé beton súrai loi zadde, gáñti ekkanolla beton thiañ súrai loi zadde, reikka macór. Híinlla thiañ thuañ lodda dui zon loi giyé buli hoór, ki yián óine náki noó, yiánoré gom gorí kiyal goríbolla kucíc gorá foribó. Aró endilla bout hóbor ókkol asé, ziyánor mazé nizor decór, koumor, hálotor, ehón soledde situationor uore yián beci zoruri. Busidongor Bumú udda cók zibá mori giyói buli hoór, Bumú udda cók zibá mori giyói buli hoór, híba de asé, 20 zon militeri asé hoódde, yián de asé, e bagiye hoódde. Yián e bagiye hoódde. Yián hono militerir torfótti hoódde noó. Zodi militerir torfótti hoitó buliyóre buzítam tura mura, militerir torfótti de manúic no more, e bagir torfótti moijjé en hoódde. E cis yiánoré buzíbolla kucíc goillé bout age zaiyóre buzá foribó kiyólla. Itará moijjé en hoó, uitará no more hoó. Itará moijjé en hoó, itará no more en hoó. Toi behétor, yar age gelle háttor mazé yó endilla uggúa de asé, Disemboror 28 taríkka uggúa Bumú mori giyói buliyóre endilla ekkán hotá nelail de asé, lekin aijjó foijjonto Bumú íba mori giyói en hoiyóre e bagiye nelaiyé, lekin yíanor hono militerir torfótti hóbor no aiyé, lekin íte aijjó ziañta. Íte aijjó udda ziañta. Tóile étalla buliyóre 20 zon manúic ín moijjé buli hoiyóre uggúa duniyaire boóñt dódde né náki ítara moijjé de yían ói, aijjó foijjonto atté proof noó, yián de asé Busidongor mazé maijjé, moijjé en hoódde, e bagir torfóttu fusár asár goijjé de asé yó, yá yó tará ói buli en hoór, lekin hoódde larái óiye de étalla hoó zadde manúic beci moijjé. Toi larái óiye hoódde manúic beci moijjé. Rasidongor mazé rés ekkanolla buliyóre, Kainsó wi hoódde bura moóni uggúa, maiyafua uggúa zibá niki MP asé, Ruáingga nam hoóilde RFA ttu, Ruáingga nam hoóilde bana Ruáingga koum en hoóilde RFA mazé, e Ruáingga buli nam yían dóijje de yíanolla buliyóre RFA r midiyare ze beizzoti goijjé Nefidor mazé, kamel ze beizzoti goijjé, beci. No, étalla buliyóre, e maiyafua íba asé de elaka yíanot. Honó mamela uán loiyóre no, Ruáingga nam dóijje de yían mazé beizzoti goijjé de cis yíanoré, de asé, Ruáinggattú kiyá laga foredde íba honnúa de Kainsó wi hoódde Rasidongor MP. Ruáingga nam kiyá hoilí en hoóilde. Ene Ruáingga nam kiyá hoilí en hoiyóre, Nefidor mazé héndilla beizzoti goijjé de maiyafua íbaye. Honnúa do Kainsó wi hoódde bura burtazal yíana. Tóile cis íbare, íbar elakar mazé rés ekkanolla buliyóre beton súrai loi zadde, beton súraiyóre zaibar cót fotót mazé e bagiye manúic ó dunú zone azai felaiyé, thiañ gín ó loi felaiyé en hoódde. Ítarar beton gín ó loi felaiyé, manúic ó azai felaiyé en hoódde hone e bagiye. Tóile yíanoré gom gorí kiyal gorón zorurot asé. Kiyólla ítarattú ki bajet nái de, manúic ín mara foredde náki ítarare háito no dibolla buliyóre kucíc goredde. Ki ítarattú bajet nái de, ítara sairgwá mac beton 250, 500 tiya de, ar 400 tiya de beton lode, ín hári luwa foredde náki ítarare háito no diyóre mari felaibólla kucíc goredde hoódde, cis yíanoré kucíc gora foribó. Yían de asé, do Kainsó wi hoódde zibá uggúa bura burtazal, maiyafua íbaye yó de asé, fúinno bóle bonnukor abas. Íbaye yó de asé gulir abas fúinne en hoór, hoódde Mogor loi giyé de né no loi zade yían hoódde añí ar thík gorí no farir. Toi íbaye yó fúinne en hoór. Toi Bumú Zomin Thunga hoódde manúic duizon loi, manúic uddá loiyóre, thiañ uddá loiyóre logiyói hítara beton súrai loi zadde, Rasidongor, tida asé, Rasidongor mazé óiye de beton súrai loi zadde, gañthi ekkanolla manúic uddá thiañ uddá beggún logiyói en hoódde. Hále ke náki hono endilla iyó niya. Hítara Mog de hétalla Mogor, Mog partir uzu thiañ uddá loi beton uddá loi giyói de né hono. Yián buzá zane, Mog de hétalla, thiañ uddá loiyóre, da asé tará nize uddá Mog bagir uzu chance faiyér ar hono in loiyóre budget uddá loiyóre goilló ói de né hono endilla óibo né. Añárattú beci se héndilla goríyore, héndilla de yián buzá, mikká lage rakíya. Héçe akseriyot Mogor gáñthir mazé asé de héçe akseriyot Mogor fuain ókkol. Mog, ma Mog, yá noóile, baf Mog, noóile ezzon ezzon Mogor fuain ókkol héçe. Ene, to Mogor fuain zettót asé, hítara gín, hítara loiyóre hono ukkúa dail goi de né, héndilla kessú buzá za, dail goi de yián beci issá niyotot. Beci issá dail goi de yián. Toi yián hoitó saidde ki, hítara dail goiyó fare. Mogor ói. Haserot goríyore, thiañ uddá budget uddá loiyóre, e bagir mazé farai giyói de noóile tuai kiyá no fare, mora ba óitto to. To Bomu Zomin Thunga yián hoór, ei maiyafua ibár, zibá niki Rasidongor MP bura burtozal, da asé yá do Kainsu Wing hoódde, e beçi ibá yá. Beçi ibár kessú hakikot asé. Beçi ibáye Ruáinga nam dóitto nodiyóre, Ruáinga nam dóitto nodiyóre, beçi ibár hakikotor mazé guñça e bagire sapotor bútore Dhaktor Emoinga de bura burtozal yián, Razalingani, Sumiya Razalingani hoódde híba, ar, noni do Kainsu Wing hoódde híba, iíne tin sair zonor fura sapot. Mane, Dhaktor Emoinga zamai eçe asé de iín. Baade nega da asé, palimenor ugathar zamai, ziye urut diye de eçe bagir mazé, Dhaktor Emoinga ziye urut diye de bagir mazé. Toi en hoilé fura sapot ítarar. Héçe maiyafua ibár beci. Dhaktor Emoingare dóijje ibáre no dóre. Ibáre no dóre de, ibáre da asé, ibáye, guñçare da asé, kontrol goríyore, ham ín beggún ehón ibár átot mikká héndilla kessú buzá za. Añáráre duñraiyóre, añáráre duñra de héndilla kucíc goríyore, híbaye héçe tái faron, híbaye uitará thiañ logiyói de, manúic logiyói de né, keén goijjé de no goré de, nizor cóoror hóbor uddá, Rasidongor MP íba, nizor cóor gánor hóbor uddá nize no rakón, tóile íbar bútore kessú hala asé. Yar baade no, da asé ki nam hoó, Mog dei, Mog dei, Mogore da asé, súliyot di raké de. Mog dei, Mogore cíkai dedde. Mog dei, Mogore zanai dedde, hál háliyot endilla óile endilla, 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 Mogore salak banadde. Militariye Mogore salak banadde, Moge salak boniyóre dec kontrol goredde. Ar Mogor MP ókkole sapot goredde. Ín beggín Mog dei. Tóile mamela yiánot mazé honnán ziyán niki manúic duizon logiyói MP ye hoói no fare en hoóra. Manúic logiyói ne, thiañ logiyói ne hoói no fare, gulir abas fúinne en hoór. Tóile yiánor mazé de asé Kainsukattú fusár gorí saiyé, Kainsuka hoódde íba de asé e bagir hotá hoiya. Abas. Tóile íbattú fusár goijjé, íbattú totpot gorí RFA olaré special rokom asé, taráttu tarár nombor loiyóre fusár goré. Añáráre Allaye kamiyab gorábou, kobi na kobi to añárár kessú óibo niki? Añáráre Allaye kessú dibou niki, incáallah. Ek te ki añára hámaka faiyum de yián, añára musolman de tolla añára hámaka faiyum de yián biccác. Dusára, añára cis yiánoré hámaka kamiyabir sáñte añára yó foóñsi fari, añára moilleyó faida, ziyañta táileyó faida, toi añára de asé duniyair mazé, kessú goríle aró faida. Nogoríle guná ari de bos. Ziyán nogoríyum yián guná ari de. Goríle faida, moille faida, basi táileó faida. Tóile Kainsukattú zettór mazé mamela yiánor babote fusár goijjé, Kainsukaye hoódde, hóde añáráttu network nái de étalla, dui sair elakar mazé network nái, háñttan zagar mazé, sóuan zagar mazé network bon gorí raikké Bormaye, aijja 6-7 mac foijjonto. Toi network zettót bon gorí raikké, network nái de étalla, añára óine no, añára lamar maincóre añára hoói no farir, fusár gorí no farir, manúic iín dóijje de óine náki no óine, añára hóde lamar mazé asé de manúic iínoré añára ki gorí no farir, añára hóde fusár gorí no farir, network olla buli hoóre. Mane ki network nái de añára aijjó hóbor no fair, network or gán hoó no foribó, añára aijjó hóbor no fair, añára hóbor faile añára tuáñrare, dase zanaiyum RFA olaré. Itará ki dóri felaiyé dé, bajet uddá thiañ uddá loiyóre manúic duizon naki óine naki no. Toi baki beggíne buzó, dec hálot hoddúr soler dé, koumor hálot hoddúr soler, añár koume ki gorér, Mog koume de bálobacá firiti gorér, añár koume ki gorér, hoódde cis yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.